ต่อเมื่อ DNA ไปสู่ DNA เป็นเหมือนแม่แบบทุกประการเกิดเมื่อเซลล์อยู่ในภาวะที่พร้อมสำหรับการแบ่งตัวเกิดในนิวเคลียสแม่พิมพ์ต่อ DNA 1 สายคู่ทิศทางการเกิดสายต้นแบบอ่านจาก3 พรามไป5 พรามสายใหม่จะสร้างจาก5 พรามไป3 พรามการสร้าง leading state นะคะ DNA 2 สายคล้ายเกลียวแยกออกจากกันเอนไซม์ DNA polymerase จะสังเคราะห์ leading state เป็นสายยาวโดยมีทิศทางจากปลาย5 พรามไปยังปลาย3 พรามค่ะการสร้าง leading state นะคะ DNA polymerase จะสังเคราะห์ DNA สายใหม่เป็นสายสั้นๆโดยมีทิศทางจาก5 พรามไปยัง3 พรามจากนั้นเอนไซม์ไลเกสจะเชื่อมต่อ DNA สายสั้นๆให้เป็น DNA สายเดียวกันค่ะแอบเสริมเป็นอีกนิดหน่อยนะคะของการจำลอง DNA และของยูคาริโอตตอนการจำลอง DNA นะคะของโปรคาริโอตและยูคาริโอตนะคะโปรคาริโอตเนี่ยคะจะมีเอนไซม์ไฮเกสจับที่ origin of replication มีอยู่เพียงแค่1 จุดเท่านั้นนะคะเกิดบับเบิลและเกิดการสังเคราะห์ DNA ทั้ง2 ทิศทางเรียกว่า theta DNA replication นะคะต่อไปนะคะเราจะมาของยูคาริโอตกันค่ะจะมีเอนไซม์ไฮเกสเหมือนกันนะคะจับที่ origin of replication มีมากกว่า500 จุดนะคะเกิดบับเบิลและเกิดการสังเคราะห์ DNA ทั้ง2 ทิศทางเรียก Y shape DNA replication นะคะแต่ว่ามันก็จะได้เป็น2 เส้นเหมือนกันค่ะผลลัพธ์นะคะ DNA 2 สายคู่4 สายเดียวนะคะจะเป็นแบบกึ่งอนุรักษ์จะเป็นแบบนี้ค่ะ In this animation, we'll see the remarkable way our DNA is tightly packed up so that 6 feet of this long molecule fits into the microscopic nucleus of every cell. The process starts when DNA is wrapped around special protein molecules called histones. The combined loop of DNA and protein is called a nucleosome. Next, the nucleosomes are packaged into a thread. The end result is a fiber known as chromatin. This fiber is then looped and coiled yet again. Leading finally to the familiar shapes known as chromosomes, which can be seen in the nucleus of dividing cells. Chromosomes are not always present. They form around the time cells divide when the 2 copies of the cell's DNA need to be separated. When DNA replicates, its strands are separated by the enzyme helicase. Single-stranded DNA binding proteins keep the strands from re-annealing. One DNA strand encodes the leading strand, which forms from its 5' to its 3' end, using DNA polymerase 3. No problem here. But the lagging strand presents problems. It has to form from 5' to 3' too. It forms in pieces called Okazaki fragments. First, an RNA primase lays down an RNA primer. Then, DNA polymerase 3 lays down new DNA. The process repeats again and again.
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวกันทัดเอื้อศรีจะมาพูดเรื่อง transcription ไปดูกันเลย การถอดรหัส DNA ไป RNA เกิดเมื่อเซลล์ต้องการจะสร้างโปรตีน เกิดในนิวเคลียส แม่พิมพ์ DNA 1 สายเดียว ทิศทางการเกิด สายต้นแบบจะอ่านจาก3 พามไป5 พาม สายใหม่จะสร้างจาก5 พามไป3 พามนะคะคือตารางพันธุกรรมนะคะ เราจะอ่านทีละ3 นิวคลีโอไทด์เรียกรหัสบท mRNA ว่าโคดอน3 ตัวจะมี1โคดอนนะคะ รหัสเริ่มต้นคือ AUG ค่ะ และรหัสหยุดคือ UAA UAG UGA ค่ะ เรียกว่า stop codon นะคะ จะมีกรดอะมิโน 20 ชนิด วัตถุดิบในการสร้างโปรตีนคือ tRNA ผู้ขนส่งกรดอะมิโนแต่ละชนิดมีแอนติโคดอนจาก3 พามไป5 พามค่ะ ที่คู่สมกับโคดอน5ไป3 พามและคำสัญญานะคะไลโบนิวคลีโอไทด์ที่มีเบสที่เข้าคู่กับนิวคลีโอไทด์ของ DNA แม่แบบคือ C เข้าคู่กับ G G เข้าคู่กับ C U เข้าคู่กับ A และ A เข้าคู่กับ T ค่ะ จะเข้ามาจับกันนิวคลีโอไทด์ของ DNA แม่แบบเอนไซม์ RNA polymerase จะเชื่อมไลโบนิวคลีโอไทด์อิสระของ mRNA มาต่อกันเป็นสายยาวโดยมีทิศทางการสังเคราะห์สาย mRNA จาก5 พามไป3 พามค่ะ และการสร้างสาย mRNA นั้นจะเรียงสลับทิศกับสาย DNA ที่เป็นแม่แบบ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือขั้นตอนสิ้นสุดเอนไซม์ RNA polymerase จะหยุดทำงานและแยกตัวออกจาก DNA สายแม่แบบสาย mRNA ที่สังเคราะห์ได้จะแยกออกจาก DNA ไปยังไซโทพลาซึมส่วน DNA 2 สายจะจับคู่กันและบิดเป็นเกลียวเหมือนดังภาพค่ะจากกระบวนการสังเคราะห์ mRNA ดังกล่าวข้อมูลทางพันธุกรรมใน DNA ได้ถ่ายทอดให้กับ mRNA ซึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่าการถอดรหัสหรือ transcription ค่ะ Transcription is the process of making RNA from a DNA template. Several key factors are involved in this process, including DNA, transcription factors, RNA polymerase, and ATP. Transcription begins with a strand of DNA. It is divided into several important regions. The largest of these is the transcription unit. This portion of the DNA will be used to produce RNA. Upstream of the transcription unit is the Tata box. An enhancer region may also be involved. Several complexes, known as transcription factors, are required for successful transcription. The first is TF2D, the largest of the general factors. A component of this factor, TBP, binds to the DNA using the Tata box to position TF2D near the transcription initiation site. Other transcription factors, including TF2A and TF2B, then attach. These complexes prepare the DNA for the successful binding of RNA polymerase. Once RNA polymerase is bound, other transcription factors complete the mature transcription complex. Now, energy must be added to the system for transcription to begin. This energy is provided by the reduction of ATP into ADP and PI. RNA polymerase then synthesizes an RNA template from the strand of DNA. Most factors are released after transcription begins. When the end of the transcription unit is reached, the RNA polymerase dissociates and the newly formed strand of RNA is released. สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันในช่วงสุดท้ายนะคะ ดิฉันนางสาวศิริพรธนานันท์ ดิฉันนางสาวบุษกรรุ่งเรืองสินโชคค่ะ และนี่คือขั้นตอนการแปลรหัสค่ะ หรือเรียกอย่างว่า translation ไปพบกันเลยค่ะ
translation ขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ AUG คือตัวเริ่มต้นนะคะไลโบโซมหน่วยย่อยขนาดเล็กเข้ามาจับกับสาย mRNA นะคะ tRNA นำกรดอะมิโนเมไทโอนีนที่มีหมู่ฟอสเฟตมาจับที่ปลาย N หรือเรียกว่า F-MET นะคะไลโบโซมหน่วยย่อยขนาดใหญ่เข้ามาจับกับไลโบโซมหน่วยย่อยขนาดเล็กนะคะขั้นตอนการต่อสายนะคะหรือโพลีเปปไทด์โมเลกุลที่ 2 ที่มีแอนติโคดอนเป็นคู่สมกับโคดอนถัดไปนำกรดอะมิโนตัวที่ 2 มาเรียงต่อกับกรดอะมิโนตัวแรกนะคะกรดอะมิโนตัวแรกที่ถูกเชื่อมกับกรดอะมิโนตัวที่ 2 ด้วยพันธะเปปไทด์ไลโบโซมเคลื่อนตัวไปทางด้าน3 พามของ mRNA ทำให้ tRNA ตัวแรกที่นำกรดอะมิโนเมไทโอนีนหลุดออกจากไลโบโซมนะคะ tRNA โมเลกุลที่ 3 ที่มีแอนติโคดอนเป็นคู่สร้างคู่สมกับโคดอนที่ 3นำกรดอะมิโนตัวที่ 3 มาเรียงต่อกับกรดอะมิโนตัวที่ 2 และสร้างพันธะเปปไทด์นะคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะและขั้นตอนสุดท้ายกระบวนการสิ้นสุดหรือ termination เมื่อไลโบโซมเคลื่อนที่ต่อไปบน mRNA จนพบกับรหัสหยุดหรือ stop codon เช่น UAA UAG UGA จะไม่มี tRNA เข้ามาจับกับรหัสหยุดทำให้หยุดการแปลรหัส polypeptide ที่ยึดกับ tRNA ตัวสุดท้ายจะถูกตัดออกไปและแยกออกจากกันไลโบโซมหน่วยย่อยขนาดเล็กและหน่วยย่อยขนาดใหญ่จะแยกออกจากกันและ mRNA จะหลุดออกจากไลโบโซมค่ะ Translation is the synthesis of a protein from an mRNA template. This process involves several key molecules, including mRNA, the small and large subunits of the ribosome, tRNA, and finally, the release factor. The process is broken into 3 stages: initiation, elongation, and termination. Let's see the process in action. Eukaryotic mRNA, the substrate for translation, has a unique 3' end called the poly A tail. mRNA also contains codons that will encode for specific amino acids. A methylated cap is found at the 5' end. Translation initiation begins when the small subunit of the ribosome attaches to the cap and moves to the translation initiation site. tRNA is another key molecule. It contains an anticodon that is complementary to the mRNA codon to which it binds. The first mRNA codon is typically AUG. Attached to the end of the tRNA is the corresponding amino acid. Methionine corresponds to the AUG codon. The large subunit of the ribosome now binds to create the peptidyl, or P site, and the aminoacyl, or A site. The first tRNA occupies the P site. The second tRNA enters the A site and is complementary to the second mRNA codon. The methionine is then transferred to the A site amino acid. The first tRNA exits, the ribosome moves along the mRNA, and the next tRNA enters. These are the basic steps of elongation. As elongation continues, the growing peptide is continually transferred to the A site tRNA, the ribosome moves along the mRNA, and new tRNAs enter.
When a stop codon is encountered in the A site, a release factor enters the A site and translation is terminated. When termination is reached, the ribosome dissociates and the newly formed protein is released.